Muaz TV, saluran televisi satelit Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. أهلا وسهلا بكم يا معاشر المشاهدين الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم درر الحكم. نخبر اليوم في رياض السنة النبوية لنقتطف من ظهورها أجمل الأخلاق ونهتدي بهدي خير الأنام صلى الله عليه وسلم. وموضوع حلقاتنا هذه سيكون مستمدا من كتاب قيم جمع فأوعى، وهو كتاب أحاديث الأخلاق الذي اعتنى بجمعه وترتيبه فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Selamat datang wahai segenap penonton yang mulia dalam episode baru program Anda Mutiara Hikmah. Hari ini kita akan mengarungi taman-taman sunnah nabawiyah untuk memetik bunga-bunga akhlak yang paling indah dan mengambil petunjuk dari bimbingan sebaik-baik manusia sallallahu alaihi wasallam. Tema episode kita kali ini akan disadur dari kitab yang sangat lengkap cakupannya, yaitu kitab Ahaditsul Akhlaq yang diperhatikan pengumpulan dan penyusunannya oleh Yang Mulia Syekh Profesor Dr. Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar hafizahullahu ta'ala. يقول الشيخ في كتابه حسن الخلق. Syekh berkata dalam kitabnya Akhlak yang Mulia, نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم الذي هو هدي قدوتنا وأسوتنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال عنه ربه تبارك وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم، وأن يهدينا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا هو، وأن يصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا هو. kami memohon kepada Allah Azza wa Jal agar menganugerahkan kepada kami adab yang mulia dan akhlak yang lurus, yang menjadi teladan dan panutan kami, yaitu Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang beliau, Rabbnya Tabaraka wa Ta'ala berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau benar-benar berada di atas akhlak yang agung. Dan kami memohon agar dia memberi kami petunjuk kepada akhlak yang terbaik. Tidak ada yang dapat memberi petunjuk kepada yang terbaik selain dia, serta menjauhkan kami dari akhlak yang buruk. Tidak ada yang dapat menjauhkan kami darinya selain dia. Innal khuluqa wal adab unwanu falahil mar'i wa sa'adatihi fid dunya wal akhirah. Wa masujlibatil khairatu bimithlil khuluqil fadil wal adabil karim wad din kulluhu khuluq. Faman zada 'alaika fil khuluq zada 'alaika fid din. Sesungguhnya akhlak dan adab adalah tanda keberhasilan dan kebahagiaan seseorang di dunia dan akhirat. Tidak ada kebaikan yang dapat diraih seperti halnya dengan akhlak yang mulia dan adab yang luhur. Agama seluruhnya adalah akhlak, maka siapa yang lebih baik akhlaknya darimu, berarti ia lebih unggul darimu dalam agama. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nas al-jannah faqala taqwallahi wa husnul khuluq rawahu at-Tirmidzi. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang hal yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam surga. Beliau menjawab, takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Hadis riwayat Tirmidzi. فجعله النبي صلى الله عليه وسلم من أسباب دخول الجنة وقرنه بالتقوى التي هي أعظم وصية. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjadikan hal tersebut sebagai salah satu sebab masuknya seseorang ke dalam surga, dan beliau menggandengkannya dengan takwa yang merupakan wasiat paling agung. Qala Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين تقوى الله وحسن الخلق لأن تقوى الله تصلح ما بين العبد وبين ربه وحسن الخلق يصلح ما بينه وبين خلقه فتقوى الله توجب له محبة الله وحسن الخلق يدعو إلى محبته. Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menggabungkan antara takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Karena takwa kepada Allah memperbaiki hubungan antara seorang hamba dengan Rabb-Nya, sedangkan akhlak yang baik
memperbaiki hubungan antara dirinya dengan sesama makhluk. Maka takwa kepada Allah akan mendatangkan kecintaan Allah kepadanya, dan akhlak yang baik akan mengundang kecintaan manusia kepadanya. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا رواه الترمذي. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di antara orang yang paling aku cintai dan paling dekat tempat duduknya denganku pada hari kiamat adalah yang paling baik akhlaknya di antara kalian. Hadis riwayat Tirmidzi. فكلما كان المرء أحسن خلقا كان أقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا يوم القيامة من غيره وكلما كان أسوأ خلقا كان أبعد. Maka semakin baik akhlak seseorang, semakin dekat ia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tempat duduknya pada hari kiamat dibandingkan yang lain. Sebaliknya, semakin buruk akhlaknya, maka semakin jauh pula ia dari beliau. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم ولكن يسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق رواه البزار. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya kalian tidak akan mampu mencukupi membahagiakan semua manusia dengan harta kalian, tetapi kalian dapat mencukupi mereka dengan wajah yang berseri, senyuman dan akhlak yang baik. Hadis riwayat Al-Bazzar. لا يمكنكم أن تسعوا الناس بأموالكم عطاء وبدلا مهما كثرت أموالكم وعظم سخاؤكم لأن استيعاب عامتهم بالإحسان بالفعل غير ممكن فسعوهم بأخلاقكم الكريمة وأدبكم الجميل ببسط الوجه وحسن الخلق وهذا أمر هين سهل متيسر لمن وفقه الله ووهبه الخلق الحسن. Artinya, kalian tidak akan mampu mencukupi seluruh manusia dengan harta kalian dalam bentuk pemberian dan kedermawanan, betapapun banyak harta dan besar kemurahan kalian, karena mencakup semua orang dengan kebaikan berupa tindakan materi itu tidaklah mungkin. Maka cukupilah mereka dengan akhlak yang mulia dan adab yang indah, dengan wajah yang berseri dan akhlak yang baik. Ini adalah perkara yang ringan, mudah, dan memungkinkan bagi siapa saja yang Allah beri taufik serta dia menugerahi akhlak yang baik. روي عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان ينشد يا بني إن البر شيء هين وجه طليق وكلام لين. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa beliau biasa melantunkan, wahai anakku, sesungguhnya kebaikan itu adalah sesuatu yang mudah, wajah yang berseri dan perkataan yang lembut. وهذه الأخلاق هبات من الله تعالى وتفضل منه يهدي لأحسنها من شاء من عباده. Akhlak-akhlak seperti ini adalah anugerah dari Allah dan karunia darinya. Dia memberi petunjuk kepada akhlak yang terbaik kepada siapa saja yang dia kehendaki dari hamba-hambanya. إلى هنا نصل إلى ختام موعظتنا لهذا اليوم. نسأل الله تعالى أن يهدينا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا هو. نلتقي بكم في الحلقة القادمة مع درة جديدة من درر الأخلاق. حتى ذلك الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Sampai di sini kita tiba pada akhir nasihat kita hari ini. Kita memohon kepada Allah agar membimbing kita kepada akhlak yang paling baik, karena tidak ada yang dapat membimbing kepada kebaikannya selain Dia. Kita akan bertemu kembali di episode mendatang dengan mutiara baru dari mutiara-mutiara akhlak. Hingga saat itu tiba, kami titipkan kalian kepada Allah, zat yang tidak akan pernah menyanyiakan titipannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muaz TV, saluran televisi satelit Anda.